ekiwa kiri kingia kirage kirangi chiga niko kiri kibirengo punabono mbabwate kirangi cyo mwakwa ime y'enyumba iziko y'enyumba kiri kikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo kiri ya mache inyuranga kirangi chiga niko kiri kurwase kiri kiri guririke iri gatigati wekari guri ry'abantu batinu bwigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya kirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete ni gukwaya nyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabo igo enekenga enyumba yao use asomanyete use kire kibyasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite kirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex ime y'umucyuri g'ubusongo iyo erange n'eduka ya Safaricom mwigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange n'ebengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe trase kinamba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television. Rituko lia aramisi jitariki emirongebere chiyo mutienyi okabire umwaka wechiri bubere na mirongebere netano nechinga kiamangaga ntakwana kigwa aschinsem kurwa ase omwanchu murige to kwalganiri omoganoe wose ekegendrete magayo gosira kwae onyoni sakago yorenge omobgi egiata gosomobgi egiata nando mateli kurasrongo rwagusi naboigo account ya Nyamira rituko lia lero njanya bakabe kwalgania gose umuyega bwo musabono nyako bago kwalganirwa ase account yeyo naboigo asomega bwoko mwenia omro mwabo omu MCA bugodia marani omu skeden sombachi na ero siasa njanya rakoba chiko ene kiwango nyoligunga nyoni sakagwa ni gari ko bugyo kanota liegito manjumo ligereri ayo negati ali manjumo ligere to kwalganeri ema goroba ya lero ime yekiunga chinsa ibere nchirigo ngoro kwaro ni ototo nyangiri kurense me manyiriro ni gakuru kwa Wilson Makoli kondeli tangani aya naro na kwalganeri ema goroba ya lero Mwega bugosabire county ya Nyamira gokoreka rituko lia lero ime iyo mucyo Nyamira Bishop Pastor Reverend Asogo Chamo na kubanga maganaya Onyoni sakagwa homoteli no mubigi egiata korogusi nigigendete magega yaje gusiria obugima bwaye Abalimi ime yo mucyo busongo gosemiwa igoro yobotumeki bobo yobobe ase emigondo yabo ukitaka kuuza mbolea unatafuta duka uje kwa ofisi yetu tukupatie license uanze kuuza ukifuata masharti ya kuuza mbolea.
Mujumurigereri ekionga chinsabire toko cha kurwa ase county ya Nyamira ase ritukolia lero abarandi aho abanyako bakumira na hune njira yamo yogosabira county ya Nyamira umuyega onyaraka bako kwikiranwa amo no mugavana bwe county yo omoske Amos Kimwami Nyaribo ase banyaraka bakorokia ogosamirio kondebna county ya Nyamira ne nyaraka bako kugendera ase ebirengo aho munagotumanyia umorikito Fatcard Gisemba ase omuyega oyo bwa masabo yogosabira county ya Nyamira nigo omorembe obwanjani ogwekeyi naboigo ogosaba mabera nengana ya wari bagari nene ase abarai buna enjira eyemo yogokora okungzanana okwo kwabirego kwenekewa ase ngakentambe kazi yetu nukuta kuomba. Kwa hivyo tarajia makubwa, tarajia Mungu aongee na maisha yako, tarajia mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tangaza kwa uwanja huu Nyamira kufunguliwa, Nyamira kubaluka, Nyamira kuinuliwa, Nyamira kubarikiwa. Kubatekana na yaiga nigo abateri korwachi kanisa aho nabarabwo nigo banyora ribaga ryo gotogi omonene ase amatera ase omuyega oyoiga nigo oikiranwa naba MCA 12 bakurawa nomo MCA oitibo omoske la Mexique ya Nyakianga naboigo omospika oyo oruseti wekerogo ekyo naba MCA omoske enakuokero korende ensemo yende yaba MCA 22 abo babeire bagotarira amo asige kabono bataikirana kurase ensemo y'ababunge bebunge enene igati yabo omoseneta naboigo muwakirishi bwabangina tibanyariti goikirana asa masabo ayo kurende ababonsi nigo basabirwa county ye abantu bombe bababebe nona abandi twaseyeteranire muyiwana naba abamokoraiga uyu mubekere uyu mubunokoboro twabero manene tate nyasaye kuranje kiroyo muito ekero twabeire tokobamo ekiro muya bono sisini county ye kuruwa omugabana akantu abananchi na kile department elinde mirimo ekoreke na kuruwa mona matunda abe kiroyo mafurahire na kusaba wito kurase ensemo yaye omugabana omoske Amos Nyaribo nigo akabuya asa masabo ayaiga na gusingirira na omorembe obomo naboigo obwanjani ime ye county ya Nyamira negento bono keganirie kegima Wakirambi yamono Bishop Pastor Reverend Asogo Chamo na kubaga maganaya Karibu Naenda ateba sekeruri is beyond expectation. Yaani yamepitisha matarajio. Kwa ile maombi yote tutatoja wekeri wa elimu. Wanyure asa maombi twanyalo zipi nyasa toigwe. Omotongi atoigwe. esegeto boigo nigo yarwegwa gucyase umunyamira omugima ase okuraria obuya gucyakira ebinyoro ime buna enjira eyemo yokwenekia buna omorembe noremeye county eyo bombe imejaa kule, lakini kile nimekuja kugundua unaogopa jirani yako hata kuliko serikali. Hayo maovu yanaendelea pale, unayaona, unasema serikali ndiyo itakuja kufanya nini? Kuyaondoa. Sinjameni tuwe na vikao na kurekebisha wenzetu ambao wako na kasoro. Chingaki echecho nigo abamenyi banyamira na barabo bakwanira obuya bwobomo na boigo omorembe imeye county eyeiga twegento totageti ase county ito no morembe no bwanjani asinya sarangeri igumangana tana gosinya igoni ngigenete nga buna masabayiga okorekana litukulia rero omorembe no tigare koba ase county ya Nyamira na kubwa mono abarayi baito bonsi bali Nyamira umugabana n'abakoli emirimo baye mbabwatirane n'abarayi baye bonsi tobwatana sobwa mutorangiri omonene Nyasaye
aturwanirira sekireri ing'ana atwabere kwanza ebibe byaito Inkoripoti ya Getembe korwa Igasironga egiye gutuka imeye wodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Njefat Gadi Gisemba Mwanjo muligeri Onyoni Sakagwa nigamanyikaine ase ogotera koko twanga siroli maidia kurende nigo anyatukabaga gusiro mabwae na yamatyae nigo egendete kumurira moteri gotomo bugye bobokano egiata nabo igo moteri wa matera yigekoro ase engayaye na nigo bono yamatyae anyalukabage kugania anyakabage gusirwa eri anyalukabage kwenigwa korengana na eke gosekana bokorera bwaye gochia ase omugusi nabo igo gokonya umurugioye uyu ogente kurwanira gote kurwania oborweire obwanyarika bagakobonere ase naborobu asegeka egetambe mulikito diponi asanya nigatarire ngeyu na gotwariganira robotiro kobwatia Asetaro ya bene munegetasene kya Getembe nigotokomera nane amateyo mugakanya gusira Onyoni Sakawa imeye wodi ya nebunge ya Bonchari uyobeire gakumanyekana asegeke Getambe buna omubugyo abasani aho nigo bono bagendrete komerana asenchireyemo yokumurera maiga yogokora emirimo miya asamarite ngorukwernes mukwantabo Onyoni ngomenyora buno yo moko bartwa tarite kubyobokano koinyore komba kitentang twasogeti mwaka 1994 twayorogete egesukia Bonchari yafike matuka mange sana igo twayorogete ngesungereke tuoni kamenyete kerina ni no muntu byengencho osukiri umusiki bwobokano ekagera abandi beribe bisete bakaboka bakamenga obokano na barwo abantu ngotegerera bale amona amangana bari gotera ali amaya tware kumera nere myaka yonsi tware korukana mogisangyo oseri etarinde tukubakana twaborokana ngakiboma tinero kuguru nsibororo inki byakora tware korukana boigo iganchete kubugyobokano na ende ganchita matera ali amakuru Nyagosire Sakawa niga chete nkuma chinga kiaterete ogotera wa siroli maidia abandi ngorengi aloiso Onyoni izamangi temenda zabantu baguruna asa sidi Bonchari asibo mukora aja ketobo kanu kari charali aso gorgenga omugusina gwate ekamenyiria kari aso bokano Nonyina bo asobosemia bumusiki nigo tokomerana na manyinga yoro iboro ruaye Kabutore getinge no chonga kare moyo insoborogoro baba bori insoborogoro baba bori mwana Onyoni Sakawa mukobati nero ngereti umusiki woko byobokano orantariri kisemo kinde ao ekirangiri ono ontire keweke ngendere gusangana gati yabagisangyo baye asomusiki kombe amatera alitu akaterire kare na yaboneiga amatera kare na kwata lot of moral teaching igoro yeke gusikia bakoro kwa yaboneiga because abana bari arono matenga igoro bakana tari kubamanya byamano tuganja amatera ayemono ninginjo bare kotenga inginjo yokogokina monege egekuru ari gotera amatera egekuru na babare gotenga bune egekuru kabisa ikagera tukagoka na amatera aye ababugia bange nigo babeire bakwebwa aso kwegerera anene gisaku kyomugusi in fact go kimotu no mumuroyo nera bwatigwe oyo omokogoti bwero kanga dogo Sakawa nera bwatigwe egere umusiki oyo ogenderera tobase kusira kurwe senke ababugia nigo tokubugia umusiki amangana yogosemia abantu bategerera lakini kwanyora ngomuntu tayo gusukia omubugia oyo nerabo omuntu atware family na ndamenya borongo bono ebyegwe binge nigo bigenderete gusira kubwatekana no gutasirwa gusekororekana koba ebyengencho basani bonsi abange nabo bago tutumbuisa buya lakini batigirwe bacyandigete ngayo bono tware konyora center of excellence setokona cha talents abantu baligerwa bakonyi ba produce musiki omuya culture ngelingo omuntu kabwatekewa tiga supportigu egenere amenye buya kebuge ky'omuntu nabekenga no yobwatenere kebuge yokogenda mugondo ochiolima ogesendagira konya abantu bandi abantu tutige kurigelingo musiki ne engenche ya moyo kwegokia yato yorigere no rono ne biasara
ase birebi amate yaye nigobonerigetio bokonyi kurwa sabarai ao nonya nabo kumutiga omongino emaiga boigo gakurwania oburire bwa kansa yenda tebi abagusi ba minto tochamo abarai baito mojoyo bwanyo ne bona babwa tobokon lamboro ko amaboka ino bojase bare egekogera rende in fact okonya ngo kaneiria somojoyo mono asinginjo chibiri njiro cyanya gitari mono umungina narwarete nomo gakukure nere ko narwarete ari nyagitari na chibiri njiro cyanya gitari igobono mochiyo no bwate eshida abarai mu gwente gweswana ni familia yega tigerigerwe karantu bwato morwere naro akonywe pakanere amenye bugima nonye bwato borwire aigwe ngana amenyete nabantu gwetera rende sabarayi na ende burayi ubuya nigo atigarete na inde aratigare koba omunyankongo Onyoni Sakawa oyobeire omubyobokano ase myaka wetanie 30 bono nigo abarai baburiwe banyaragwe soki abanyaragwe batuka obokonyi anene guchi ase amategeka chingaki etinga bagenderete ne mirobiro yaye elio komokorero muyega bomoelio uripotiri gataseni kia ukiagatembe kuraiga ase wodi yariana ebunge ya Bonchari gutoka ime ye county ya Kisii ilitira nani gonkoro kwa Dipon Asanya abarai nigo banyaka bagukirana asumuyega bwa matanga boko mwenia nyagosira Daniel Ombachi oyole bomro mwabo omurai bwabake ase bunge ya county ya Kisii na ende omwMCA bwe ward ya Marani muske Dennis Ombachi ase banyaka bakurawa amo nomMCA bwe ward ya Kisii Central muske Wilfred Mwenyeyoge mwMCA bwe ward ya Munyerero muske Peter Utachu manyika dabna ngoro enyororo amo egati kose egati ya barai bande abange ase siasa chie county na bogo chie serikali ne chianyara kabachiko bwatanze kwa muno ase birengeri bya nyaka bikurwegwa igoro yobokoreri ase county ya Kisii nabo igo engwana yebirengereria bya omo wasiri omukoro muske Fred Okengo Matiang'i kugania korigia ekero kyo burayi bwense omwaka bw'ekirubure na 2025 bonago tumanyi mulikito Daniel Ontiri abarai kurwase county ya Kisii abaragwa no MCA we ward ya Munyerero muske Peter Utachi nigolero bagendera nomukia buko mwakire koko yo kabero mwaziri w'uburindi bwa imaga Kenya umuske Fred Okengo Matiang'i na kumusuguma esokie hasukurandire kirego kyoborai wense hasobochori bogocha buna nere ubwenerete libagelio ukwana hasebirero hasomoyiga urenge boko mwenia nyagosira Daniel Ombachi uyole mumuro mwabo MCA we ward ya Marani umuske Dennis Ombachi hasebonge ya kitutu chache North County ya Kisii muskotachi nigo hara umuganda hasokubolia abwate sigwe gomoro cha serikali yembu yego toira gosengonya kutunchire serikali yembu yere igo nara gosabana into abantu baita bagusi tobeka namo momuro itogi asokire tumubwatsie na erabe president 2027 mbarenga banjire nga tigo momuro itasuke bosio momuro ina kyakorokwa Matiang'i mwanzire tubwatsi Matiang'i asomoiga oyoboigekeranwa no MCA we ward ya Kisii Central muske Mwenyeyoge Dr. Joseph Kiage umunyakerogo wekagancha kya NGCDF asensemo yo Simon Mbaka Polycarp Gichana Richard Okari gati ya barai banda bange Mwenyenye nigo boigo agokere getambokero gie county ya Kisii kimagendero ubulia boigo chinya gitari koigwa chimashine chekerero eligo kini birengo byobochenu amangana munaye muchari wegatoe county yaito ongera wasababu abantu barange koirwarari bosongo bwana ndonyo radi muchariga na ndege ndo muja gukora morete chimashine sichonse piga igombachi naye nyororo naye urange ne gabana tonyore city scaniga tonyore egento ekoro kwa ultrasound ga tonyore no ne egento keria ICU ga abantu baitomba kuna koirwarari ali level 6 wasababu nyagitari yeye oyo minto ngwa na nyaga jete tukwa no mahe nerde tu mwakera jingo binga na korteki na indutika to menteri ntororo siasa hasemega ya matanga no kuramana negati ya lebo igakwanerwa chinga kiboigo chinkwana chagendreta igoro ya masikani hasabarai barasoborai morabarai mwachire omochie
asa matangari bwati odero tiakoburukania abantu bararorenga matanga tawata omochoko kiagera karo twachire seino otogosika eng'encho mogokora ebinto batanga kara mokwenda Rome mwakora buna abaroma bakoraki bono mwarora ntupange tubiyaiga abairi baito mbaraiga baragende batebe ng'aki gwomana twari mbaka okwanira omukia b'omubunge bw'ensemeiga omoske Japheth Mukaya Nyakundi Magendero boigo oboria egwechenga kichinyororo eri goikirania ekirenga kiaye ase omoshimiwa naiwo omonto ndagakotebaga amang'ana mange lakini ensiasa omoshimiwa wate a very serious job agokora boniga eyo achore tu na bananchi bakitu chaje north na kego era motare rogoroga igabona manyanya teba moroje bira kitabiga enda to kolega asi paka nyakoe ebinde bibiko gatagati mari ga bigende gesieka bigende maate nyakongo ine gasi omoshimiwa enda to kora kasi ye bando bari ko kwenye marking akikwaru jibesa ga matanga ebago kwenye marking akikwa kolega asi eri bakwete ali ground siasa chebunge ya Kitutu cha North na chiria che wodi ya Marani nigoboigo chia bwatanse na keroyo mo wenyora libaga lyokweonia na kwegirira gesiasa bono mwagichana na Marani kwa chumura na since tigambae etangazo na ikaranse manga igoralio dio enkoro ngagere paka bogere nganyora sana gari nganyora nga Marani yoka na since etana gutwara mu business independence bono timaiti go saba ngina mora moko nyora abana bakorwe go soli bacha yo mbagamba enare go sabanga mo wanja next time ekerwe geche nonye Marania gosesensi na intole enjoy yake goseba nombo bengo teba ekerwe ngeko rusi kwana ndegechega okali ninche nkoligie kerokia obo MCA oba Marani ward tinta ketigwetani abo naborete chikura lakini leo tindi gwatura kende yonsi goro chikura because tubwate matuka mange sana gochibosia chikura chimanyago wako nabagambinya sawa gochora ekirege kya banda basiri muna nchondaliga nkulubutherege theseni kya getembe kureiga se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Mwanju murigirio bosemia nigo bwabere bokuruigwa igoro yo kugura obuoyo obobe na boigo obuoyo boli butekiraniti birengo biri bitakeire ene serikali ase abarimbanya kwa bagosemigwa kugura obuoyo boli buikiranete uzobwate birengo kurwase serikali iyo korokia gosegendukira nyara kobwe kwirira barabuko nyaliga saligia magega abanya bagotumika obuoyo bo ase oburimi bwabo muri kito Catherine Kwamboka na mange na ekero amoyo ataikiraneti ekirango kirikeganeirie kirichiko agenda tukomentekana ase chichiro imensi ya Kenya ritkoria rero ni gaba bwatani korwe sekta yoborimi county ya Kisii bara amaigirio gocha sabaremi na boigo abonchurira boboyo ase chira daraja mbiri iriko ba amaigirio igiro chinchira chugo kiniri gesariabo na boigo gokiania okoni wa kwa moyo yo ase chichiro. Jina naitwa Nathan Sohire, mkurugenzi wa kilimo kaunti ya Kisii. Hii leo tuko hapa sokoni ya daraja mbili kuelimisha wakulima hasa wafanyabiashara wa kuuza mbolea ya kwamba kutokea kwa njia tuna handle mbolea iko inasababisha ukuzaji wa mimea. Uko anachinga kicho nigo bateba botume kibubuyo botekiranite kirango kirikeganere kirichiko nigo bogo sariari roba nabo igo gokiania rigesa asebono baruege kurike tindi gocha sabonjire bari bakonya obuyo botekiranite ebirengo birubiganere birichiko nakoteba nigo barachikomokerwa egetambukiro egetindi kirichiko hasa nitrojeni ambaye inafanya mumea na stawili kwa mambo ya photosynthesis. Ndio unaona mimea mingi kwa mashamba iko yellow kwa sababu haina rotuba ya kutosha hasa ya hiyo nitrogen. Sasa tukiangalia kwa upande wa utaalamu haipendekezi mbolea ifunguliwe. Vile nimesema huwa inapoteza nguvu yake.
abaremi nigo bono basemi kugura obuoyo kurwase chituka chiria chibwate chi license nabo igo chanchiri konia obuoyo obo na serikali. Inapendekezwa ya kwamba mbolea yote iwe kiuzwa kutoka kwa maduka Agrovet zile ambazo zimepewa lisensi na pia zimekaguliwa na wataalamu. Lazima hiyo magunia ya mbolea ijulikane imenunuliwa wapi na iwe na label ya hiyo jina ya hiyo fertilizer na iko na madini gani kwa hiyo fertilizer, ilikuwa manufactured siku gani na ina expire siku gani, na lot number imeandikwa hapo. Sheria inasema ya kwamba hakuna fertilizer inauzwa ambayo imefunguliwa gunia. Tumeelimisha wauzaji wa mbolea na tumehimiza ya kwamba hakuna mtu ambaye ataruhusiwa kuuza mbolea in the open air market, sokoni. Ukitaka kuuza mbolea unatafuta duka, uje kwa ofisi yetu tukupatie license uanze kuuza ukifuata masharti ya kuuza mbolea. Ripoti ya Getembe, Inchen Catherine Kwamboka. Na omoncho murigereria senganende yogoichane ne libuna abanta bange nigo ba kuminyokera enyameria gotebeka nga nigere ligo lirike kurende nige kurukia nyaga bage kurwego buna enyameyo nigera abege kogosereria obogima amo nobochenwa bwa mwanto bali bakoria enyameyo na yango bwatakana amo nenyama ekagere kabe yebunda yanyata ko bwato chinsemo chaimbu iyo gotebeka nga nigo ekorusigwa chinsemecho nanza chinde yanyora amagora gose yanyora nga yaikire ase emechemene munabono mochi nano yo Nairobi asabanto basemigwe koeneke buna aseba kugura nyama kugura bali nyama kuru aseba maete ase konyenyerwa nabo igo mbanyara kwa bakogura enyama za chinde kuru ase eminyama gose chingiti chiri jikwete mwanju muligereri ayonsi nigabete rituko ligoro gose niga korega rituko ligoro asinsemo chie county ya Embu ose echiro ya Embu. Tumefanya audit, we are yet to give out the report, we are yet to seek court order to dispose the meat today. Then tutoke hapa tuende paka mahali hiyo nyama imechinjiwa, tuone ni wapi na wamekuwa kichinjia hapo ama ni leo peke yake wamechinjia hapo. From there tutajua the steps we shall follow. Zile tutatumia kuhakikisha mwananchi akuli nyama ambaye sio halali. Na tena tungetaka kujua hii nyama ilikuwa inachinjwa kutoka hapo inapelekwa wapi. Then tungetaka kuelezea wakaaji wa Embu, tafadhali tujiadhari na nyama ambazo hatujui pale zimetoka. Embu nyama inatoka 800. Unaenda pale pengine unapata wengine wanauza 400. Siujiuliza hiyo ya 400 imetoka wapi? Ya 800 imetoka wapi? So tungewauliza tafadhali wakaaji wa Embu, kuleni nyama ambaye mnajua ni halali. Hapana kimbilia ile bei rahisi. Hiyo bei rahisi inaweza kukuletea maneno, inaweza kukuletea madhara. Pengine ilikuwa na anthrax, imekufia nyumbani. Na iko na magonjwa. We know we have zoonotic diseases. Alafu wewe itakuwa gharama kwako kwenda hospitali kutibiwa. Embu tumekuwa na ugonjwa, mlipuko wa ugonjwa inaitwa Kimeta ama kwa kimombo inaitwa anthrax kutoka mwezi wa Disemba. So tumeulizwa tuweze kuwajibika sana wakati tunaangalia nyama yoyote yenye inasafirishwa ili kuepukana na wananchi kupatana na madhara ya ugonjwa wa anthrax, na ndio tuweze kuimarisha afya ya wananchi. So hiyo ni njia moja ya tumepiga hatua siku ya leo ya kupigana na mwanju murigere wikirabu no tokorera ekiunga chinsa ibere korende ntomera na chinsa inye samange ime yekiunga chinsa inye nchini gongoro kwaro ni ototo nyangiri kurense ambe imenyerio niga korokwa witsana makoli ganda gotwara oburigerio buya ime ya Gatembe TV asemero bulende kobwatia
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engare eyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebereria kende kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia aye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na woigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trasete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asirigo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo ao nabo ne chikala ao mbabwate recliner sofa sets echura onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design ao nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables